Ekali ma Githunguri kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmaleana vanene na ĩtambya ya kwakwa kwa soko wa kĩũmũnthĩ, mũlatĩ ũla ũkua kĩmanza kya silingi milioni 100, na ũla ũtwaĩwe nĩ silikalĩ nene kĩthekanĩ kĩla kĩvathĩtwe kwakwa sivitalĩ wa Level 3. Matongoew'e nĩ Peris Njeri na Dennis Oyunge, ekali aa nĩmaweta kana ta ve na ĩvango ya silikalĩ nene kwosa kĩtheka kĩĩ kĩla ekali aa mavathĩte kwaka sivitalĩ me mwamba na silikalĩ wa kaũntĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Nĩ nthĩa matongoew'e nĩ Peris Njeri na Dennis Oyuge nĩmaelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩlungu kĩĩ kya kĩtheka kyoswe nĩ amwe ma maovisa ala metw'ĩkĩthw'e nĩ ma silikalĩ nene na meenda kwambĩĩsya mũlati wa waki wa soko. Mewete kana kĩtheka kĩĩ kĩvanĩĩwe kwĩtha kyakĩtwe sivitalĩ ĩla ĩkwĩtha ndĩtethya ene nthĩ ala mekalaa kĩsionĩ kĩĩ. Hatujakataa market. Kunazo pesa 100 million zimetolewa na rais wetu, Bwana Ruto, and we appreciate that. That one is from the national government. Tunaishukuru sana. Lakini hapa kilio yetu ni moja. Wakati tulikaa chini tukaongea kama wananchi, tuliomba hii ground yenye tumekanyanga hapa inajiita Little Angels. Tuliomba hii ground ijengwe hospitali. Na ikakuwa that was our priority number one. Manake magonjwa. Saa hii hawa vijana unaona hapo wa pikipiki. Mmoja wao amekuwa Kenyatta miezi 6 saa hii. Akipata accident hapa, kama hatafika Mama Lucy haraka ama Kenyatta, amekufa. Hao vijana, mama kujifungua. Mind you, hatuna barabara mzuri. Mama akishikwa na labor pain hapa, tutafungua mama mtoto hapa kwa barabara, hawa vijana wakiangalia. Hii ground has to remain for a hospital. Our priorities are still intact. That we need a market, we need a hospital, we need roads, we need water, we need sewerage na kadhalika. But hear what I say, in this plot of land, it was allocated a level 3 hospital which was to be upgraded to level 4 by Her Excellency Wavinya Ndeti herself. And it is not good to get all this confusion that some people are coming here to introduce a market which is not very important. Ũndũ wĩ o vo, nĩmaendeea kũthingĩla kana maikũlea maendeeo, ĩndĩ silikalĩ nĩyaĩlĩte kwĩtha ndĩtũmĩa itheka ila syaĩlĩte vandũ va kũnyamaasya ene nthĩ itheka ila ivanĩĩwe kwakwa syĩndũ ingĩ sya maendeeo. Surely, market is a project which is also benefiting the community, but we don't miss it here. Along the road, we have stalls. We have people with their stalls, and we have not complained that we are missing any other item. We are missing hospital. Hospital, yeah. We are missing hospital. Yes. Hospital helps everybody, even the marketeer. You carry your goods, you fall, you need the market. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Gĩthũngũri, Mavoko, kaũntĩnĩ ya Masakũ.